Iyo sarupo nan biaso, kacalak-calak ka ganti asah, malakik tukang jolong tibo. Sambia kito manunggu dunsanak-dunsanak kito nan lain datang, dan mananti lagu-lagu panaragaan dunsanak kito, adaik di Gurau Tigo Luak jo Dakam Marujuik. Kito daki dulu jo Singgalang Induak dan DJ, iliangi pulo jo Singgalang Jaya, jo bismillah kito mulai. Ya, sakali lai kapado tamu-tamu dunsanak kami nan baru tibo, salamat datang. Malalui bagurau saluang jo dendang ko, mari salalu kito bangun jambatan hati, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak sambia malestarikan kesenian tradisi kito bagurau samalam suntuak. Dan baitu pulo kami salaku jurumudi, ambo sandiri dan adiak ambo Ampos. Sabalunnyo kami mohon maaf dulu kalau sakironyo beko kehadiran kedatangan mamak dunsanak kok kurang sasek jo sapo. Nyampang kok indak tasabuik di namo, taimbau di gala. Maklum, kito dek sarik basuo jarang batamu, yo karilaan sajo pamanuahi. Yo sakali lai salamat datang, salamaik bagurau samalam suntuak kito daki jo Singgalang Induak. Anak urang jauah, hai tamangan lalai, oi, hai lalai. Hari lah laruik, malam juo lalai, oi, ai lalai. Dian suah juo, oi, nak badendang lalai, oi, oi, lalai. Cipak panuah gantang ba, banjuang den ma ka cipak anak tigo, duo alai tapakai di Minangkabau alai, ragu den lah dinyo den, dinyo alai lah tuan ai. Jo salam sambah di anjuang den ma, arilah jo maaf kami, mintak tuan ikua jo jangko kota lampau alai, ragu den lah dinyo den, dinyo alai lah tuan ai. Oi, ka pulau kito ka. Pulau Demak ka Pulau Manjariang, undangan lai, alai Manjariang, undangan lai, di ma nyo lah kininyo, kini iyo Tuhan ai. Oi, bagurau kito, bagurau dunsanak, ati rusuah bianak, ilang alai, alai bianak, ilang alai, di ma nyo lah kininyo, kini iyo Tuhan ai. Oi, salamo lah pandan badarai, Demak lai bapak di ladang, duo alai kami baparak di Bintuangan alai, di ma nyo lah kininyo, kini alai, o Tuhan ai. Oi, salamo lah bacarai, carai Demak lai baati sanang, sajo alai kami diarak parasaian alai, hari lah laruik lah malam juo Tuhan ai. Nan baringin di pakan kain Demak, di muko kantua nagari alai, alai dah kantua nagari alai, oi, di ma nyo lah kininyo, kini alai, oi, Tuhan. Oi, dek yakin samo baniaik dunsanak, batamu awak malam kini alai, alai samalam kini alai, oi, di ma nyo lah kininyo, kini alai, oi, Tuhan ai. Ya, cubolah lah kito daki jo Singgalang Induak. Ya, sabalun lagu-lagu parmintaan dunsanak kito ka kito lenongkan, sarupo nan biaso kito lenongkan pulo dulu jo Singgalang Jaya, kito gak sarabu surang. Ya, sakali lai kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak kito nan baru tibo, salamaik datang. Yo, Mak Umbiang jo rombongan samo ka dalam kito duduak, salamaik datang. Dan baitu pulo kapado Pak Noviandri, Noviandri ST sarato rombongan, ko salah seorang calon wakil kito untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem ko nomor urut 5. Salamaik datang. Ya, ka Singgalang Jaya awak dulu. Dari jauah kapala datang. Kito tinggakan dulu Singgalang Jaya, barikuik kito gelek gak sanak busurang ka Singgalang Oyak Kapua, ko permintaan khusus ko dari mamak kito, ya, dari bapak kito, Bapak Hardi Siswan, Datuak Marabanso, sarato rombongan dari Sungai Tarab ko bakandak lagu tadi ka Singgalang Oyak Kapua 50.000. Dan sabalunnyo baliau mangucapkan salamaik bagurau samalam suntuak, ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari rombongan Sungai Tarab mengucapkan salamaik bagurau samalam suntuak. Pado malam ko dalam rangka acara turun mandi cucu dari Mak Son, dan salam kapado saluruh pagurau Tigo Luak nan lai datang pado malam ko, ketek nan indak basabuikkan namo, gadang indak baibaukan gala. Dapek salam kasadonyo dari Bapak Hardi Siswan, Datuak Marah Banso, basarato rombongan dari Sungai Tarab. Ah, iyo, Mak. Ko pasan dari Mak Son bana. Acara syukuran pado malam ko cucu dari Mak Son, nan Mak Datuak Marah Banso ko asli mamak bana dari Mak Son, berarti ko pado malam kini baliau salaku tungganai si pangka gurau kito bana, Mak Datuak Marah Banso, sarato rombongan. Ya, dalam rangka acara syukuran turun mandi cucu baliau. Dan baandai kami saketek jurumudi. Dari Sungai Tarab ka Lintau Buo, singgah sabanta di Pasa Saruaso. Di Pasa Saruaso balilah lado, sambuiklah salam dari ambo, dari rombongan Hardi Siswan Datuak Marah Banso, tandonyo kito lai saagamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, kito agiah lagunyo ka Singgalang Oyak Kapua. Yo, mulai kito dari Imis, dan tolong dendangkan mamak kito ko, mamak tungganai gurau kito bana ko, Mak Datuak Marah Banso dari Sungai Tarab dan rombongan. Kito agiah Singgalang Oyak Kapua. Dan itu pulo rombongan dari Atar, Mak Kijok Malintungkal, alhamdulillah, lah hadir pulo basamo kito. Samo ka dalam kito duduak sakali lai, dunsanak kami nan baru tibo, nan di lua, salamat datang. Ah, kata lain, eh. Tapi tolong, eh, dendangkan mamak kito Mak Datuak Marah Banso. Alhamdulillah, nampak jo lai sairiang pulo jo rekan baliau, Bapak Noviandri ST. Ko kaduo-duonyo nampaknyo anggota dewan, wakil kito isuak ko untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar. Samo-samo dari Partai Nasdem, Mak Datuak Marah Banso dari Dapil Tarantang Sayang, dan ko putra terbaik dari Padang Gantiang, Pak Noviandri ST, calon wakil kito untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar, samo dari Partai Nasdem, nomor urut 5. Uda Datuak Marah Banso, onde bakandak lagu, jo kawan-kawan kanduang ka siko, samo bagurau. Mungkin janji Pak Nofri itu dalam bentuk lain ko nyo tapati. Sabab baliau kini lah maletakkan jabatannyo dari Kepala Dinas Telkomsel, kini baliau baliak ka kampuang, baniaik untuak mambangun kampuang jo nagari, manjadi calon wakil kito di Dapil 1 Tanah Datar, maliputi Kecamatan Tanjuang Ameh, Padang Gantiang, Lintau Buo, dan Lintau Buo Utara. Ko sabiduak bana nampaknyo jo Mak Datuak Marah Banso dari Partai Nasdem nomor urut 5, Pak Noviandri. Tolong nah. Kandak kan lai lah samo, buliah bia ditolong juo manenangnyo. Ai dek Karudin galak-galak sajo, ai karamben ai dinyo den dio. Kok indak sato bana bisa indak mamiliah, jodoh indak paliang partamo. Ai sampai juo niaik di bulan muko. Ai nan jo indak isuak jan sampai lupo. Ah, sabanta. Sana buliah lai nah, sabalun lah sari ka kateh, tolong dendangkan bana Pak Noviandri sarato Mak Datuak Marah Banso, ka calon wakil-wakil kito untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem. Sabab bada baitu nah, baringin di laman surau, pautan ayam kaduang gombak, nan punyo rajo angek garang, rajo kuaso sajak dulunyo. Mak Datuak jo Pak Noviandri ingin manjalang pulau nah, sampan lai pandayuang indak, supayo nak sampai biduak ko ka subarang, kito dayuang basamo-samo. Naik nah baliak. Mak Datuak Marah Banso kamari, jo Pak Noviandri duduak bagandiang jo. Oh, lalai bagandiang jo. Ai nan di lua ka dalam duduak malampo. Isuak kok duduak mamak di kurisi, kami di lapiak Pak Nofri kana juo. Oh, lalai kana lah juo. Ai di manyo lah kini nyo kini. Nan bagurau lah parintah, musuah oi bakandak lah dibari juo. Oi di manyo lah kini nyo kini. Oi ragu den dinyo den dinyo. Biduak ketek lah dilamun ombak, anak-anak anyuik inyo ka ulu-ulu. Dek ulah angin mangko ka tapi, kasudahannyo sampai juo. Pandai bana lah urang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah rangkaian ati, iman di dado diguncangnyo. Ah, sudah. Lah kito daki gurau kito jo Singgalang Induak, sarato lah mairiangi pulo Singgalang Jaya, dan lah nyo puta pulo dek Mak Datuak Marah Banso ka Singgalang Oyak Kapua. Ha! Artinyo, ah. Hop, hop, hop. Jan sampai tasudiak. Madok kateh matahari. Ha, ha. Set, set. Takurang-kuriang awai lainyo, awai lainyo maepek jo suduik mato. Yolah. Oi nan karajo kito nan sio-sio. Oi nan tananti, tananti urang bapunyo. Dek uda dasuak, ari baujanan. Dek urang sulik, aia indak mintak izin. Dek uda apo nan bapikiakan, abuak di kaniang karesan lah mulai licin. Ai nan dek maepek cingkuriang cubolah danga. Lai bagurau ai amak baujan-ujan. Oi den mamikiakan bini den ko tingga. Balimo anak den ko indak makan. Oi nan dak kandak, awai ka awai. Oi lah ka awai jando, oi baranak limo. Oi ati Dahlia, oi abang ko kanai. Oh sayang dek Eka. Mako. Cek, halo, cek. Aji. Lagu jazz. Goyang DJ. Oh, oh. Oh, oh, oh. Hah? Anjing? Iya, darnyo pago-rago lagu andal bana. Darnyo Dayu, Mak Etek, Andi, indak katinggalan pulo. Dipapanjang ka lagu iko 50 ribu. Naiak sauak di lagu iko baliak sampai bana dek sauak ka kunjai. Ha. Awai lah Dayu cek di sauak ya. Ha. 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 Ijuaklah Dayu lai amak oi di nan arek. Asik. Lai bagurau ai amak oi sangaik langko. Oi urang kuncia dek Dayu ko indak dapek. Rang simpang rang bio ai amak lai barando. Elok basalam, ha Dayu ke depan. Oi manga ditonggak, duduak samalam ko. Oi langkah bincang, lah sudah makan, mancaliak saik sambarang simpang rang bio. Awai lah denai, ondeh awai lah denai. Asik. Awai lah denai, ondeh jo suduik mato. Awai lah denai, dek dason, awai lah denai. Uda ma awai, ondeh jan sampai kanai. Bialah hari, dek dah nak jo hujan. Oi, dek Mak Etek jo rombongan kan lai tibo. Ah, rancak jo inyo Mak Etek, oi, bersaweran, saweran. Nak sanang tu atinyo. Awai lah denai, dek adiak, awai lah denai. Awai lah denai, ondeh dah jan sampai kanai. Beko den adiak, adiak-adiak si Jundai. Kok indak namuah, Delia lah jo denai. Ha! Artinyo, hop, hop, hop. Jan sampai tasudiak. Madok kateh matahari. Ha, ha. Set, set. Agiah ka. Alah tabaliak karesan tu lah mawai. Bawai-awai karesan nai bini urang. Andai sanjo cako mungkin neka makan patai. Andai busuak bana bau neka kalabek di abang. Oi dek kareson, bajunyo baru. Oi nan patang ko indak sarupo iko. Oi caliak dek tuan, ondeh lah sok raun, ondeh mode itu panyakik nan iko. Oi dek Mak Etek kareson oi jo sangkuriang. Oi Datuak Rijal antah di ma tu duduaknyo. Oi gigi api oi amak lah rarak sariang. Namun bakaja dek cingkuriang kajai juo. Oi nan dek dason, suruah manyumbang. Iyo. Lai jo adiak kito inyo ka siko. Oi kok indak bana, ojo piti gadang. Ojo piti baruak caplan yang jadi duo. Rang sulik aia temak baralek gadang. Gadang, gadang. Dek sangkuriang apak ari cintainyo. Oi panitia si pangka elok manyumbang. Obat 2.000 nemak oi jadi juo. Hop, dari Japang ka parantau ka dari Golongan Damana Dayul Mak Etek Seratus Jandi. Dipapanjang lagu niko 30 ribu lai. Tolong naiak Eka jo si Son baliak. Son, agak lucu lo, agak tagiah lo kami mancaliak Ison kateh matoari Ison sontak. Ulang lai, Son, yo. Hah? Eh, tu ndak mau diulang-ulang tu, tu sabanta ko ndak basengaja, memang jatuah ka balakang. Ampia kanai durian kawan. Ndak sengajo doh, Bang Andi. Memang iyo jatuah, iyo ndak sengajo doh. Lanjut. Dima duduaknyo karesot Sangkuriang tadi? Oi, dek ACM rang kampuang lai ado. Jadi main dak ka paniang, oi, dalam ati. Awak eleh piune amak inyo tak cinto. Kasia bana, budak alek pepiu. Jaleh bana ka denai balako. Oh, denai eleh piu, eleh padamu. Oh, sayang dek dedek lah, ado bana punyo. Awai lah kami Mak Etek, awai lah kami. Awai lah kami Cikuriang, awai lah kami. Awai lah kami, oi amak, awai lah kami. Awai lah kami, oi amak, sakat. Ah, sabanta, bapasan je lah parantau dari Golong Gandang. Cibo pulo lah, baruak mandok kaliah, baa pulo bantuaknyo, ya. Ya Allah, ya Tuhan, sarancak ko ambo bakecek bauak. Lanjut. Yang kecek ka Abang Yaldi, ka sini lah. Abang Yaldi lah panik nalepon tadi, nak tibo cipulir tadi. Acem. Alun lai, olah. Oi nan bakandak, bakandak di tuo, dangakan gurau dek uda sampai salasai. Dimanyo ati amak indak ka ibo, oi karambia rancak tapi lah digiriak tupai. Bia karambia, beda siso tupai, asal lai dek uda baminyak juo. Oi dek mancaliak, oi lupak ka bangkai, onde samuik binguang, onde marunguik pulo. Ya, selamat datang dari Pertama Balimbiang, Pak Andre dan ketiga puluh juga kawan, ya. Mas Abah, lagunyo, Indah Balimbiang. Oi, Abang Andre lai indak marando. Oi, kain saruang abang indak buliah tingga. Dimanyo ati, oi, amak indak ka ibo. Si pindek tapanggang onde bantara itingga. Oi, nan bakandak, kok ka lagu iko. Oi, dek Cikuriang Mak Etek kan lai datang, anak beta batiak, beta barito. Oh, salimuik dapek dek amak, oi, ari sia. Awai lah denai, oh, deda, awai lah denai. Awai lah denai, oh, deda jo sungai mato. Awai lah denai, nan kanduang, awai lah denai. Awai lah denai, oh, deda. Yalah, di lagu nan kito panjang, saketek pulo mari cacakok gadang baribu buah. Tapi kito agiah dulu kandak dari Malenggang Pado jo rombongan. Bukik Bunian Panjang Tujuah. Oke, Pak Wo. Kok lai pado biaso je. Insyaallah. Alah dapek sulam. tanah garam. Ko dek sangaik batumpuak bana permintaan lagu kito pado malam ko. Kito bari dulu kandak dari rombongan dari Tanah Garam. Ko ado Da Ujang, Bang Reno, yo Buya, dan Mak Lenggang Pado. Rombongan pagaro kito dari Tanah Garam. Bakandak lagu Ka Dendang Situjuah, ka lagu panaragaan Da Ujang, Bang Reno, sarato Mak Lenggang Pado. Dan ucapan salamaik bagurau dari rombongan Tanah Garam, salam kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan nan datang pado malam kini, istimewa kapado si pakajo tuan rumah. Salamat manempuh iduik baru kapado kadua mempelai, Gita dan Oki. Semoga salalu manjadi pasangan sakinah, mawadah, dan warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kandak dari rombongan Tanah Garam ko manompang pulo dunsanak kito dari Singgalang Padang Panjang ko, Da Basa Layah Sakato. Dengan ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak-dunsanak kami, kawan sapagurauan nan datang pado malam kini, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, dapek salam dari Da Basa Layah Sakato dari Singgalang Padang Panjang. Dan istimewa salam baliau kapado keluarga besar Asia Baru, Aji Yun dan keluarga. Selamat manempuh iduik baru kapado kadua mempelai. Semoga manjadi pasangan sakinah, mawadah, dan warahmah. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Kito agiah Dendang Situjuah. Nan situjuah bandanyo nan sakambuik, nan mudonyo, nan sakambuik, nan mudonyo. Lah malang indak baranggai, lai baradiak, bansaik pulo lai baradiak, bansaik pulo. Oi, di Situjuah babanda dalam, oi, nan bakambuik pinang mudonyo, kok ramuak bana ati di dalam, oi, nan digalak manikan juo. Lah sanang ati Apak Aji Yun, aleknyo rami, oi, sajak cako, aleknyo rami, oi, sajak cako. Asa lai dapek di awak raun, sajo nan gaek jadi juo, jo nan gaek, oi, jadi juo. Indak denai dajo nan gaek, nan ka mancari urang nan mudo, bantuak iko Da Buruah Amek, tapi bininyo alah balimo. Alah badendang awak basamo, duduak Da Ujang, di nan pandai duduak Da Ujang, oi, di nan pandai. Oi, janyo adiak alah barampek, mungkin balimo, jo eka patai, mungkin balimo, jo eka patai, oh, di Panduang, oi. Tiok kandak, tiok dibari, asa lai sa Yo babini, ai jando juo, niaik manambahnyo ciek lai. Ai heran awak jo kareson ko, ai ganjia-ganjia saleronyo kini. Ah, ya, Son. Di lagu berikut ko, iko Ison singkapi dan jawek bantu Nina sabanta. Ya, karano permintaan lagu kito sangaik banyak. Tapaso saketek surang dulu kito agiah, ko indak dapek bana ciek bak durian, gak sanabu surang kito agiah juo. Kito angkek juo lah patah samalam kini, kandak dari GSP, Porbi Sipucuak ka iko juo ka lagunyo, Dendang Parantauan kito lenongkan. Naiak tatah, tikam dek Ison, sampaikan bana ka gunjainyo. Tabangkalai, lah dipacik lapeh juo, dima bagayuik tagurajai, tagak di nan kareh udai, tagarubuh ondeh. Di maninjau padi lah basah, Abang Usro, nan di bayua baitu pulo. Nan di lua baru bangeak, nan kanduang, nan di dalam barisi pulo. Padoman nan masilo balamah, basayang, elok si sawi dan tugakan. Oi, padoman, noi ati risau Abang Usro, elok nagari tatinggakan. Yo, bapasan jo ka bakeh GSP malam kini, kalau nio ka bagoyang jo artis kami persilakan ja. Tapi jan sampai lupo sawer malam kini nah. Tolonglah capik ka artis malam kini kalau iyo nio bagoyang. Haha. Bagoyang di muko nio. Goyang di tataran. Agiah dah. Apa, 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 apa? Awas, goyang situ tasubiang sabondang ini. Suaro rombongan datang, Abang Ujo, nan barendang kami basamo. Oi, sio-sio mato mamandang onde uda, kami nan urang kasadonyo. Oi, bialah tek baya nak badendang Abang Onci, sabuiklah lagu nan taraso. Oi, dek mancaliak, oi, laki urang, uda bagurau, oi dason oi, eloklah laki den caraikan. Dia kandak induak-induak, olalai rancak bagoyang samalam ko. Kok randang buah dari tampuak, oi adiak, talunduak taruang manantinyo. Kok ranggang buah dawai dari tampuak karisonoi, lai dawai ka manyambuiknyo. Bukan sagan den jo nan dapuak, olalai, oi, kalesongnyo nan mangiluak. Dari tadi den bakecekan, oi, gapuak karisonoi, lah kanai puncak kada den malam nan ko. Kok den kecekan induak baruak, olalai, tagak dek talinyo indak ado. Bia denai nan kanduang, oi, lah induak baruak karisonoi, oi, kandak sonon dela lapaknyo. Awak baduo suaro lah garuak, amak oi, kawan tak mangam dapek sajo. Oi, santiang bana pamanih ita taramoi dasonoi, baitu bana nan bujang lakek ka inyo. Andai iduangnyo mancuang ka dalam, olalai, panek manyambuang salamo. Hei, manyo-manyo. Oh, manyo-manyo. Agiah tun. Lah pacah talua, oi gadih taram, alalai, nan bujang-bujang magiah balanjo. Alah, suati di dalam, alalai, mancaliak lesi nan iko. Oi, nan dek sauak dangakan bela kareson, adenai nan kami jadi cacek juo. Di ma lah digindak ka tanda, olalai, rumpun batuang bakuih juo. Tangah malam basirawa pendek, udah oi, bulu kaki oi nan mandayo. Nyampang isuak digigik cacek, olalai, anjiang gilo mangaja pulo. Oi kawan, mangaku baruak santiang, oi udah, tampak karambianyo caliak sajo. Baruak santiang bulunyo kuritiang, olalai, nenek bang usruak balau juo. Hei! Di ma lah denai indak ka paniang, olalai, mancaliak kalesang urang nan iko. Caliak dek kareson nan basarawa pendek udah oi, mamakai baju putiah kini ko. Ado dek adiak bacacek-cacek, diak kanduang lutuik Jakarta di bawonyo. Urang indak mangarati lutuik Jakarta kareson oi, sarunciang itu tu bantuaknyo. Baa bapiciak melau dah, onde diak, kok jatuah cinto katokan sajo. Nan babaju putiah kamari malah, udah kanduang, sudah iko buliah nak babini. Eko ilang bana indak baa, lalai oi, oi nan bedo di Cilo Abang Anci. Yalah, gadang kito bari bubuak. Sabuah lai kandak sipangka kito, kito lenongkan lagu bamingka Awai Lah Denai. Mano mikro den, nan malah mikro den, lah dari tadi Amak Denai cari. Oi, payah bana, oi, amak kamanakan Tenjen. Oi, nan di mungkonyo nyo cari-cari. Oi, nan bakandak, oi, awai ka awai, baongkak-ongkak karajo Mak Son ka malam ko. Kalau serius, oi, ambo ndak pandai. Kalau ka serius, urang Padang Data mintak malam ko. Ulah bagiah dabuih isi son lanjo, maingkek-ingkek onde karajo kini. Manyampang adiak ko lai sadang marando, oh, ka Padang Gantiang mancari batu isuak pagi. Alah jaleh laki den, oi anak SMP, batanyo juo, denai kok lai marando. Kapatang wak chatting-chattingan dalam HP, adiak mangaku LFF piu bakeh ambo. Di lagu Awai Lah Denai ko, tolong bajawek pantun Lia Rang Simpang Ribio jo Ison. Dan tolong bao Pak Wali di ujuang pantun, lah kiriang doa, tolong pulo didoakan semoga sampai niat baliau ka Subarang. Oke, amin, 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 Pak Wali. Oi, nan baganti, ananda kami lah badendang. Kandak Pak Wali, ananda dibari juo. Oi, kok banyak bana nan mamak gambar tapampang. Pak Wali si mabuai amak pilihan kito. Pak Wali ibarat neda kayu gadang, baok balinduang neda kami basamo. Oi, nyampang kok sampai Pak Wali ka Subarang. Oi, jaso jambatan dek apak, oi, kana juo. Kok indak bana denai sato lah mamiliah. Ai nan jodoh Apak Wali ditolong juo. Oi, kondusanak Apak Wali ko lah dipiliah. Oi, Pak Haji Mahendra mak piliah pulo. Oi, lah tasirok, oi, darah di dado, mancaliak Pak Wali, oi, bakacomato. Oi, nambek dunsanak lah rusuah pulo. Oi, lah ka baniaik ka sampai juo. Awai lah denai, oi amak, awai lah denai. Awai lah denai, oi amak, sakali nangko. Ko dari Pak Wali tu. Terima kasih atas dukungan dan doa dari dunsanak-dunsanak kito. Kalau satantang itu jan ragu, Son. Kalau santano sampai biduak ko ka Subarang, nan jo gurau saluang indak ka lupo lai. Tapi pasan Pak Wali, di antaro nan Bendang Balimo ko nan ma nan satu sampai tigo, nan marando tu dah. Oh, jadi apo, ambo dak soto deh tu, ambo pai lakang deh. Nak urang Koto Subarang, ko pasan untuak Pak Wali, nak urang Guguak Subarang. Manurun ka Sikaladi, kok sampai biduak ka Subarang. Nah, duduak Pak Wali di nan kanang, Guguak bajalan jo jurumudi. Jan ragu Pak Wali pasan damir ka pundan tuo. Oi, caliak sajo Pak Haji, tapi ka tapi, itu nan ampek tigo samalam ko. Oi, awak iyo onde sabana gadi. Oi, baru ampek tigo cando nan iko. Alah diagiah awai ka awai, lah panjang pulo beda ka lagu iko. Asalnyo lah Haji Hendra niaik sampai, jo doa kami manyubarangannyo. Sabanta, ado pasan dulu ko dari Padang Panjang, dari Pacah Manih, dari Tambangan. Kadangakan mana Pak Haji Mahendra, Dek Ayu lupo-lupo ingek samalam ko. Elok basalam, onde lah bila kita. Buliah nak tahu, onde urang basamo. Yo, itu pulo Bapak Haji, saniat sacinto anak Ayu jo masyarakat Guguak. Ah, basalam sajolah, Pak Haji tagak ka muko, ndak jaleh pulo dek dunsanak-dunsanak kito, dek dunsanak Ayu. Ah, ko pasan untuak urang Simpang Rumbio, sasudah ko naiak pulo Lia. Lia kalau ka duduak-duduak sajo di siko, rancak pulang jo. Bia Pak Mir mintak ka honor ka Daboy, kayo. Oi dek Bang Joni, oi kan lai tibo. Oi dari Tebo Bang Joni lai kamari. Ko nak tahu Pak Wali nan ma nan barando. Oi nan partamo basalam jo Pak Wali tadi. Lah lamo kito Bang Joni indak basuo, lai nyo datang neh dah samalam ko. Di ma lah hati neh Bang Boy indak ka ibo. Awak galak inyo malengah sajo. Awai lah denai kareson, awai lah denai. Oi, awai lah denai kareson samalam nan ko. Awai lah denai karya, awai lah denai. Bia ka punyo urang, oi, ati den kanai. Oi, nan dialia-lia tampek mamawik, pancang nan lamo ma, oi, takana juo. Imanyo denai dek amak indak ka rumik, sayang ko indak, oi, amak, oi, bakalamo. Ah, tolong Lia, kateh sanabu lai. Dendangkan bana Bang Joni bao di ujuang pantun. Baa Bang Joni ka dalam tagak? Dek takuik ka urang rumah mungkin kanak ya. Ya, ko pasan dari Daboy jo Pak Mir. Tolong dendangkan Bang Joni dari Tebo. Alun je tagak basalam je ya, nampak takuik di urang rumah nak ya. Ah, sabuah lai pasan Pak Mir ka Bundo Tuo, Daboy. Ah, tapi maklum ya, urang rumah Bang Joni nan kini ko ndak samo jo urang rumah nan dulu, nan kini ko yo agak bagak sek ko yo. Oke ya. Oi dek ka Bundo Tuo, ai cubolah danga. Malam kini dari Tebo lai kamari. Jan cameh pulo, ondeh ka urang rumah. Denai nan hanyo maminta, oi, senek sajo. Alah tadanga, oi, awai ka awai, dari Padang Panjang kan lai tibo. Di malam kusuik, neh dah ka salasai, ujuang jo pangka, neh dah indak basuo. Oi dek Pak Wali, dangakan kini, lai nyo tibo nan kanduang, oi, samalam ko. Nyampang Pak Wali mandapek kurisi, oi, induak bareh Pak Wali jan ditambah pulo. Oh, awai lah denai, awai lah denai, awai lah denai, beda jo sudik mato. Awai lah denai, beda, awai lah denai, awai lah denai, beda jan sampai kanai. Ah, sabanta dulu. Pak Mir, ka Bundo Tuo. Ya. Sangko Pak Mir ka Bundo Tuo, Bang Joni dari Tebo ko tagak ka basalam jo Lia, kiro suruik baliak, takuiknyo jo urang rumah kironyo. Tolong ya. Dek Putra Paris usang lai kamari, lai bagurau dek dah samalam ko. Batanyo denai, oi bakeh Bang Joni, indak ko taragak, oi. bini indak lah basuo. Lai batamu malam kini, oi lengah sajo. Oi nan dek Bang Boy, tolong jo bicaro. Suruahlah Bang Joni, oi tagak ka muko. Awai lah denai, Bang Joni, awai lah denai. Oi awai lah denai, ka pulang tuo jo suduik mato. Kijok lah denai, onde dah kijok lah denai. Oi kijok lah denai, nan kanduang samalam nangko. Oi dek Pak Wali, oi bakaco mato. Dari Padang Panjang ado pulo. Sabanta. Ko ado pasan dari parantau Batam. Dek kami jarang di kampuang, dak dapek kaba tadanga sabanta ko pasan Pak Wali Simabua baniaik ka mancalon untuak mawakili kito di DPRD Kabupaten Tanah Datar periode barisuak ko. Jadi, supayo nak sampai bana niaik kito, dek kami alun kenal, dak tahu nama nan Pak Wali Simabua. Maklum kito jarang di kampuang, tolong Pak Wali tagak ka sabanta ka muko, yo. Dak jaleh pulo dek kami nan basamo, yo. Ah, konyo. Ah, ka muko bana Pak Wali, ndak jaleh dek dunsanak-dunsanak kito. Ah, jan lupo dunsanak. Konyo Pak Wali kito nan ka mancalon mawakili kito periode barisuak. Jan lupo. Ah, konyo. Ah, salamlah Pak Wali. Nah, ko yo. Nah, basamo kito mandukuang bisuak untuak Pak Wali kito, kan lah nampak. Nah, ko calon wakil kito bisuak, Pak Wali Nagari Simabua. Oi tukang oyak sajo Pak Wali salami, jaleh nan ka mamiliah Ayu jo Oca. Lah jaleh Ayu nan mintak salam sanjo tadi, manga tukang oyak nan disalaminya. Kok salam perai Pak Wali Ayu tak nio, sababnyo awak ka mulai puaso. Salam barisi lah Pak Wali jo ambo, mudah-mudahan barakaik doa ambo. Awai lah denai, dek da, awai lah denai, awai lah denai, onde jo suduik mato. Di malam mukasuik, mukasuik ka namuah sampai. Tangan aciek di dalam mulai duo. Op. Ko bukannyo Joni nan dari Rimbo Daulu, nyo lah pindah ka Tebo. Ndak Joni Rimbo Bujang, lah pindah ka Tebo je. Ah, bararti lah barubah tu. Ah, ko ndak Joni Rimbo, Joni Tebo. Lah patuik babeda dah ambiak padonan sari. Alah sombong pulo Bang Joni, oi samalam ko. Lah jaleh denai, onde sakik gigi, onde badendang dek inyo basuruah juo. Mancaliak Bang Boy tadi lah maetong-etong, lah arok-arok sajo kami nan di siko. Oi adiak-adiak nan kanduang kasiah tadorong, oi kiro nan lain, oi amak nak iyo pulo. Oi awai lah denai, sabab usang awai lah denai. Oi awai lah denai, Bang Chandra jo suduik mato. Oh, kalau lai pandai Bang Boy, oi samo pandai. Oh, tamenan urang bisa demak untuak kito. Oi, dek Putra Paris jo Sebo Usang. Oi, dari Mandailing Salimpawuang lai tibo. Panduang Ratuknyo mak, oi, Janjang Usang. Oi, nan takana, oi, amak jajak nan lamo. Cek, ko dari Salimpawuang. Ekspedisi Ligarsi Sumbar Riau. Dipapanjang juo ka lagu iko, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak dulu kapado dunsanak-dunsanak kito bagurau nan hadir pado malam ko, dan istimewa salam kami dari Ligarsi Ekspedisi Sumbar Riau, dari Salimpawuang, Putra Paris jo rombongan, baitu pulo salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Sebentar. Baitu pulo dari Bang Jois. Ya. Ya. Dari Bang Jois, ucapan salamaik bagurau, salam suntuak, salam pulo kapado dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Tolong, Son. Sapo pulo Bang Jois di Ujuang Pantun. Dan pasan ka untuak Bang Joni, jan capek bana pai. Tunggu gurau sampai sudah, kito masih rami, yo. Kan lah tampak Delia, kalau Bang Joni ko takuik dek bini, lah magah ka pulang nyo. Oi, Abang Jois nan kanduang kan lai datang, lai bagurau dek amak oi samalam ko, banduang ratuknyo kanai gadang-gadang. Oi, dek mancaliak oi amak kamik nan iko. Oi, Abang Jois, bapanjanglah lagu. Oi, dek Pak Wali si mabuak kan lai tibo, mancaliak elok. Ondeh gampang tabu, oi raso tabayang dunsanak tamulinyo. Japuiklah denai, dek baliak japuiklah denai. Labiah dek urang oi amak ka iyo juo. Di ma lah kusuik nan kanduang oi ka salasai. Labiah dek urang nan kanduang oi dijaiknyo. Oi nan ka Bang Boy, oi kami batanyo, pabilo gurau di Batam oi ko candonyo? Asa lai ambo, ondeh ka tabao, oi ganti ban serap Bang Boy ka jadi juo. Op, sabanta. Kalau itu Lia jan ragu. Kandak buliah pintak balaku, tapi basaba Lia samantaro, tunggu kaba dari Tungkal Jaya Batam dulu, dari Bang Boy. Ya, di lagu berikut kito sikapi, kito tinggakan dulu Awai Lah Denai. Indak guno Pak Haji datang, maharok Mak Abdi denai. Bia denai Pak Haji lalok surang, pado balaki awak marasai. Bia denai lalok surang, pado balaki badan marasai. Bacando tarangnyo bulan, manantang si matohari. Bia denai ditinggakan, samo jo kareh indak babini. Bia den ditinggakan, samo jo kareh indak babini. Pak Haji nan lai datang, angku kali kayo lai tibo. Dek batamu kadang-kadang, basalam bagai lah malam ko. Asa Pak Haji lai basalam, salam kosong kan jadi juo. Malang bana denai babalam, lai basangkaknyo kupak pulo. Malang bana denai babalam, tiok basangkaknyo kupak juo. Dari Iwan Sarmawan Kapalo Badia jo Pagaro Simpang Jabua 10 taun manumpang jo lagu Pak Haji Pondok Kopi Guah, rancak bana kukuaknyo tadanga di balakang, manumpang kami jo lagu nan di goya taring. Pak Haji bana bakandak, basalamnyo indak nio kareson, bialah sangkak nak kupak, asa lai balam iduik juo. Bia sangkak nak kupak, asa babalam lai iduik juo. Yo, lai namuah Eka badoa, kok lai buliah pintak jo pinto, apo kandak Eka basalam jo Pak Haji, insya Allah Pak Haji kabuakan pintak Eka, doakan sajolah, mudah-mudahan sawit ko maha nyo. Lah samaha itu ka patang ko, mangko lah bagurau kini, kecek den dak didanganyo. Iyolah dek Pak Haji, kato denai dak didanganyo, Pak Jorong karita tarang pangana kini. Apak Jorong bakain saruang, kataram ka bamintuo, darah denai badantuang-dantuang, Hop. Dari Banguan Kapalo Badia, lagu dipapanjang 10 tone, batanyo kabake Eka ciek, Bang Don Botak lah ado ka muko atau alun ka? Bang Don Botak nyo manakuik, indak adonyo ka muko. Amak denai marunguik-runguik, minantu rancak tak bakarajo. Amak denai marunguik-runguik, minantu gagah tak bakarajo. Hop. Dari Pak Ji Bitulo lagu dipapanjang cuma saketek pasan kabake Pak Don Botak ciek. Malam tadi kan lah bakecek jo dari Pak Ji, yo. Asa lai tibo lia, bara sajo dimintaknyo Apak Haji Bayie, bako ndak ditibo lia. Hop. Dari Pak Don Botak lagu dipapanjang, kok ka muko lo Pak Don Botak ko, umpamo sajo, pacuma sajo badan acaranyo, cuma nan impus lai tetap ka muko dari Pak Don Botak. Yo, taruih. Dek Dadon elok kamari, toke Jambi lai di siko. Mancaliak adaik kini sabantuak urang kamatian bini pulo. Den patuik-patuik sajak tadi agak buruak sajo manuangnyo. Hop. Dari Nyek Surau lagu dipapanjang di Pak Ji mintak 100 ribu, Nyek Surau papanjang lo 100 ribu, Pak Ji, baliak 95 yo. Kato bila jo lagu nan iko. Sasuai bana ko Pak Ed jo Nyek Surau sabanta ko, ndak acak nan iko doh. Den mintak Aqua galeh ciek yo. Tapi, hop. Dek Eka ko, Pak Don Botak ka muko agak sakali lah jadi tu Pak Don dia. Ko pasan dari Kapalo Badia, taruih. Duduaknyo surau di nan pandai, dek baek kan lai tibo. Pado babalam baparangai, bia manjando sampai tuo. Pado babalam baparangai, bia manjando sampai tuo. Hop. Dari Gaek Mantiak Bitulo lagu dipapanjang, kalau ndak namuah Dadon Botak ka muko, suruahlah Dain bagai ka muko. Pasan dari Gaek Mantiak, taruih. Inyo surau cubolah danga, bamintakkan lagu iko, dek kuciang bagara-gara, dek mancik nyawo taruhannyo, dek kuciang bagara-gara, dek mancik jadi taruhan. Dek mak elok indak bakandak, dek taraso lo samalam ko, bara bana mangaku indak, lah tiok malam mampecenyo. Acok tampak dek ambo, kalau bagurau lah jo inyo, di ma hati tak ka ibo, dek uda baduto juo. Hop. Ulang pantun kamanakan, baliak kamanakan, takajuik mamak mandanga di balakang, pasan dari Mangku. Eh, mak elok indak bakandak, mungkin karang solok pangananyo. Baa bana mangaku indak, lah tiok malam mampecenyo. Bara bana mangaku indak, lah tiok malam mampecenyo. Hop. Pasan dari Pak Ed Sarumang Daji Marapi Toke Jambi ka, bagurau sen elok-elok sajolah ka, iko tangan takama-kama si painyo yo. Hop. Dari Mak Elok kato bajawek di ujuang pantun Mila, baduto juo Mila, jan jadi ulek bulu yo. Pak Don maju ko Pak Ji yo. Dari Bang Idon, lagu dipapanjang 10 taun lai, salamaik datang, salam kenal kabake amak dunsanak kasadonyo. Kok itu pintak dunsanak kito ka muko bagelah, iyo Pak Don doa. Kan lah sanang ati mamak dunsanak kasadonyo, lah terhibur kito malam kini ko, yo. Nan kaduo dari Daji Marapi, Pak Jorong Sarmang jo Iqbal, pasan kabake mangku, lah babaok minantu bagurau kini ko mangku, lah kamari kama dibaok kini minantu, yo. Baitu manjago minantu ko, yo, mangku. Karek jan macam-macam, sakik ati den mancaliaknyo. Kalau lah laruik tangah malam, tadanga rungui urang marando. Kalau lah laruik tangah malam, tadanga rungui urang marando. Udangku kali banyak aka, ka denai mangaku indak juo. Inyo taruih dan nan takana, itu pasan rangkayu tanam ko. Dari Paen Sarumangan jo Tengah Jambi, baco sajolah di patai kua nan ka dibaco, nan pokok sakik ati den lah lapeh. Ya, tu sajo nyo, ya. Taruih dipapanjang. Bawan. Mode itu pulolah kariati Bang Don ka muko, kawan lo ka muko lai ko, pasan dari Kapalo Badia, Bakanda. Yo, batua lo pasan dari Tongka Jambi sarato Daet kabake Daji Marapi, Mak Ji Marapi. Itu pulo untuangnyo minantu lai babaok bagurau tu. Kalau lai dibaoknyo di mangku minantu bagurau, nan mangku ka lai jarang ka muko dibueknyo, yo. Pak Haji pakai nasaruang, Apak Jorong tolong dangakan. Sakik ati karek rame jantuang, bini urang ka karek pangakan. Sakik ati rame lah jantuang, bini urang ka dipangakan. Tambah dari Kapalo Badia, kok model tu bana kariati Bang Don ka muko, tapaso bakawal ka muko lai, yo. Badaet. Dari Daet baitu pulo jo Tongka Jambi, indak panjang-panjang bana komen doh ka, caraian. Tu sajo nyo, yo. Ndak mungkin den ka bacarai, SK-nyo dek den paralu. Karek baniaik ka Sungai Patai, basaba-saba sajo manunggu. Hei! Baniaik pulo ka Sungai Patai, baiyo-iyo jo udangku. Kan lah nampak akibatnyo di seka tu, bapangahan jadi urang tu sampai pacah-pacah HP dinyo. Dari Toke Jambi. Itu karajo Toke Jambi, bini urang bagaduah-gaduah. Di ma lah ka dapek bini, indak pandai makan batambuah. Antah apo lah nan basabuik, Pak Haji danga malam ko. Lah dialiah tampek mamauik, pancang nan lamo tampak juo. Pak Jorong marunguik-runguik, dek urang taram indak ado. Kan patai, baru ciek coki tabukak, baru lah baserak-serak pantun patai. Pasan dari Pak N Sarmang jo Toke Jambi. Mangko baserak bunyi pantun, kaki son manggaduah juo. Mati den indak dek racun, mati kakanai ota sajo. Ai bagurau di tapi labuah, duduak Pak Jorong samalam ko. Baa nyo Daet ka batambuah, nasi jolong amak alun ado. Baa nyo Daet ka batambuah, nasi jolong ado alun ado. Pak Haji maangguak-angguak, datang Haji lah lalok pulo. Di ma awak indak ka mabuak, sayang ko indak batarimo. Di ma awak indak ka mabuak, sagaek iko lah marando juo. Tanyolah ka patai dek Dason, manga nasi jolong lah manggalagak nasi ko lah basauak tu mah. Tanyo ka patai kalau ndak picayo yo. Iqbal. Pasan Pak Jorong malalui Iqbal, sirun duduak jo gaek mantiak jo Pak Haji, ulanglah pantun sauak sabanta ko baliak sabalum Eka ka manjawek, yo. Bagurau di tapi labuah, duduak Pak Jorong malam kini. Banyak gaek ka batambuah, nasi jolong amak alun. Banyak gaek ka batambuah, nasi jolong jo alun ajo. Dari Mak Elok sarato Mak Angku Kali Kayo sarombongan, lagu dipapanjang 10 ton lai, siriang jo lagu niko izin pamit pulang, minggu iko gurau kami, di bisuak ka karajo pulo. Salamaik bagurau ka nan tingga, dulu kami salangkah. Tarimo kasih Mak Angku, Mak Elok, sarombongan kawan-kawan, hati-hati di jalan. Danga dek dason kini, pasan daet malam ko. Inyo kok ka babini, baun pisang baru calon angoknyo. Daet kok ka babini, calon rang rumah baun pisang angoknyo. Anak ketek baintai-intai, itu panyakik inyo kini. Di maniak ka namuah sampai, anak ketek urang bajinai. Sudahlah tandang di nan arek, badendang kandak diagiah. Rancak bajoak jo nan ketek, jando kini banyak kuciang aia. Rancak bajoak jo nan ketek, jando kini banyak kuciang aia. Sakayo doni cubolah danga, lai basilo samalam ko. Rang nan lamo nan bek dikana, ambiaklah denai panggantinyo. Nan lamo nan bek dikana, cari nan lain panggantinyo. Datan Aji tolong dangakan, nan bek lah gati di parusuah. Asal duduak bapandangan, aia putiah raso teh talua. Asal duduak bapandangan, aia putiah raso teh talua. Ulang pantun Mila sabanta ko baliak, pasan dari Pak Ed Jatong ka Jambi, ambiak Mila ka gantinyo, Mila bini urang kini ko atau baa posisi ko? Tolong jalehkan dulu, yo. Eh, dek Bang Ed kan lai datang. Kalau nan itu abang tanyo, kalau sanjo iyo bini urang, malam kini den ampek tigo. Kalau sanjo den bini urang, malam kini den ampek tigo. Up. Pasan dari Pak Jorong malalui Iqbal sarombongan bakawan-kawan, sasiap Mila biko tikam di Pantai Gasanabu sabalum kito puta lingkok baliang-baliang kandak dari Mak Gindo, yo. Dek Pak Jorong kan lai datang, alah barubah dari nan lamo. Sajak lah dapek ka Parintang, rang kayu tanam abang lah lupo. Sajak lah dapek ka Parintang, rang kayu tanam abang lah lupo. Abang Iqbal lai kamari, jo Pak Jorong nyo bana tibo. Oi lah pandai manjuo ati, dek alah rancak ka ganti. kawan-kawan ABS, iyo, selamat datang. Naiak jawi Padangan Tiongkok sana bulai pasan di surau. Baitu lo dari Daen sarato Teke Jambi, jaleh-jaleh son, nan ma nan jawi son kini ko, sabalah kida atau sabalah suok? Bak ibaraik pantun nan sari, bak mandanga tamanuang-manuang, malang bana denai bajawi, indak sadang rupuik sakaruang. Malang bana denai bajawi, indak sadang rumpuik sakaruang. Jan dilimpik mak lutuik kawan, beko berang dek bini ambo. Lah jaleh oto bamuatan, banompang lah bagupi juo. Lah jaleh oto bamuatan, banompang bagupi juo. Selamat siang, Camenan, silakan marapek. Daek lai nyo datang, dek makai den kuruih. Sakaruang rumpuik indak sadang, itu namonyo bantiang sinuruih. Sakaruang rumpuik tak sadang, kareson itu bantiang sinuruih. Alah malang kareson bajawi, indak kanyang-kanyang dek makan. Udah banyak parangai kini, parangai kawan pulo bakatokan. Iyolah, Pak Haji. Op, sabanta. Kito angkek kandak salanjuiknyo, kandak darinyo, Gunuang Merah bana dari Sulik Aia, bakandak lagu ciek ka lagunyo, Ka Sawah Liek Kito Lelong. Oi, di malam samalam kini, dek Gunuang Merah atinyo rusuah, dek jarang basuo bakeh kami ko. Dek Gunuang Merah tarimo pasan nan maheran, di dalam ati sabanyak iko, tukang pangkua manga dek sawah liek juo. Ai, bakandak alau lah dapek, bagurau awak kandak basabuik. Ai, sawah eka nan sadang liek, banang sarawa den jujuik-jujuik, oi. Oi, Sarawa uda dek agak ketek, lah tangga banangnyo nampak dek ambo. Bialah sawah diak nak nyo liek, pado abih dek mancik sajo. Oi, makan adu, oi. Tanah Merah kandaknyo lai dapek dari suaian rombongan ado di siko. Di ma lah sawah urang kampuang indak kaliek, pangkua ka rantau dibaonyo. Dek ketua umum saselok bakandak pado manompang tagak sajo. Kok den pandang kareson indak do rancak, banyak jando tagilo-gilo. Bialah samo bagurau, samo diam di awak malam kini. Oi, mangko pangkua kami baok ka rantau, di kampuang kami lah suliak aia, itu dek banyak parak ubi. Oi, mak. Padang Gantiang suliak aia ka pasalian mamotongnyo. Ibaraik utang diak ndak babayia, baitu kasiah dek nan iko. Oi, mak, akan tu, oi. Eh, bakandak ka lai dapek, lai datang dakek jo jauah, dases bana mangandakkannyo, eh, Gunuang Merah. Elok-elok banganto mancangkua sawaliak, rumpuik panjang banto basauak, lintah mancotok di dalam muda. Ka lagu iko banganto lah tadanga di Tanjuang Priok, lai nyo datang. Digigik lintah rang sulek aia, dah indak baa, bedo di luluah sawah rawan dah. Iyo. Ai bakandak alah disap, duduak lah mamak di nan elok, bakandak alah disabuik, batanang-tanang mandanga. Asa dapek mamangkua sawah rang Solok, bialah lintah basigayuik nan sawah di pangkuanyo. Oi, oi, oi. Batigo kami badendang di tangah-tangah, kamek pulo. Nyampang kok jadi sawah rawang, ka tabek ikan ka gunuang. Oi, makan duang, oi. Yah, dari Gunuang Merah bana, dari Sulik Aia 100 ribu lagu di Pancang. Saketek pasan ka bagai ka, mandanga lagu sawah liek ko ka, taragak pulo Gunuang Merah Sulik Aia, dak ka mancangkua ka Sungai Patai ka, baitu bana pasan sabananyo. 100 ribu lagu di Pancang. Pulang ka? Gunuang Merah ka mamangkua ka Sungai Patai, lai ka mungkin tu candonyo. Bini urang baintai-intai, kok bagolek tenju di kapalo. Oi, Mak. Caliak dek kareson nan mamacik ape, lah mulai tangga nampak dek denai ko giginyo. Sawah nan sagan awak, sawah rang Sungai Patai, sawah rancak batunyo banyak, ko sumbiang pangkua dibueknyo. Oi, Mak, akan duang, oi. Uda iko gilo padiokol, nan padiokol urang jantan juo. Indak mabuak denai di alkohol, mabuak dek kami ibu nan di mungko. Oi, Mak, akan duang, oi. Caliak ibu nan babaju sirah, saroman warnanyo baju jo ka uda malam nan ko. Kok lah namo ibu ka Batusangka, Mak, lo bauak wak baduo. Oi, Mak, akan duang, oi. Sarancak itu bini urang, maelo baruak babao-bao. Memang itu pancarian abang, kalau badendang ko sulingan sajo, oi. Oi, Mak, akan duang, oi. Bacampaan kupi alokan, lah nampak buruak badan ambo. Lah tabik litak sudah makan, mancaliak saik sambanan iko, oi. Oi, Mak. Bakandak alah diagiah, batanang mamak mandanganyo. Nasi sapiriang dek daso, lai alun abih patambuahan, bacari pulo dah. Iyolah, mamak lo, Gunuang Merah, dari sini iyolah panjang pulo ka lagunyo. Oh, ka sawah liek saketek pulo, pari cacak kok gadang pari bubuah. Ya, pakai dandan ni ke? Ah, pakai jilbab, adik. Lagunyo Si Patuang Kainggok. Eh, Si Patuang Kainggok. Nan surang lesik, nan surang semok. Ada. Tapi sulap Ison dulu. Jadi. Ison jadi Sonia. Sunia. Pakai lepong Siti. Sunia. Ko lah pucek bibia dek barando ubat itam. Meran sek. Deh. La ilaha illallah. Nasib ang lah sontek duduak jo bini urang nyo. Pacik lah di ibu sabanta. Ayah sadang diproses. Pacik ayah, Bu. Bia ndak jadi ibu ayah tu. Agiah dah. Jadi, Dek. Jadi, Dek. Ni dah tu. Ayah. Tu. Mantap lagi, Dek. Ko asli. Ton. Lip, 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 kan. Badak, badak. Badak. Aduh, tapioka dah. Dah, gigi dah tumbuah. Oh, silap, silap. Pakai sungai. Tu baru mantap, Bang. Lai bakana mak batuang ka inggo. Lai bagurau lah samalam ko. Laki Nur biai, oi alah monggo. Lai dacayo sadang marando. Aku sangat mencintaimu. Lai namuah jadi laki katigo. Denai lai mak punyo tungku. Kayu tu bana nan tak ado. Hai, hai, hai. Sasenti tabai nah. Simpang lah ampek di Sungai Tarab, manurun jalan yo ka Saruaso, rancak si awak jadi ban serap, muatan puso di elo juo, manari si Patong nak inggo, baru malayo dihalau urang. Manari si Patong nak inggo, baru malayo dihalau urang. Oi, nan tasabuik mak di Sungai Tarab, di ladang koto tu kampuang ambo, mancaliak awak dek pakai jilbab. Dek Abang Edi nyo jatuah cinto, balakekan si kacomato, asa bantuak kajal kan. Di mati indak ka ibo, basapu muko bantuak manyapu jalan. Oh, tali murid tu susuak. Tu. Ko baru masuak. Weh, kaco pakai, kaco pakai. Kamai duang ado. Kalau lah talakek jilbab jo badak, lansuang kalua bana kameknyo. Denai kamari mancari apak anak, apak nan batopi tu lai marando. Aku sangat manyayangimu, apak itu kok lai duda. Karano lamo nan bek cimburu, kini aku benar-benar cinta. Iyo rancak jo apak nan itu, lai nyo samo bakacomato. Kepada dia aku love you. Tolonglah salin nomor WA ambo, 082 nyo baleh 70. Sabanta je. Ko katakok bana deh, nah, cocok. Apak ndak bakacomato di Tanah Karam, ko Uda Lenggang Pado. Cocok dah, Jason. Pasan dari Uda Lenggang. Dari Tanah Garam kamilah datang, kito bagurau parintang ati. Barampek kini nan badendang, kini Sonia nan paliang gadih. Tu iyo, Bang. Tuhan. randah, ko ndak tarago manjuluak bintang dek talenggang pado doh. Jo pandai ka tapak tangan. Baru sajo bini pai ka Jawa, dapek ganti nan kamek lansuang. Kok bini abang pai ka Jawa, kok bulan madu ka Pulau Bali. Oi, nambek abang, oi, rusuah bana. Dek banyak badak jadi padusi. Manangih si patuang ka inggok, baru ka inggoknyo rancak bana. Abang pado mangijok-ngijok, nan lunduah ati adek bangoi. Oi bangoi, bangoi, apo kecek uda? Bajaleh-jalehlah samalam nangko. Olah jaleh diak denai batina. Oi baa ka bauda juo. Lah jaleh, oi kito sadarajat, adiak padusi denai padusi. Asa yakin denai baniaik, bia dalenggang pado babini. Iyo kameknyo Siti Nurbiai, sauak bibianyo nan mambedo. Nyampang baduo dalenggang pado pakai, labiahan sayang bakeh Inurko. Bagurau samalam kini, alah badendang samalam nangko. Samalam di sinan, saminggu di sini, itu pambagian samo rato. Inurbiai ka mamakan pil KB, alah kalua dari dalam tasnyo. Dalenggang pado nambek lah kambing, indak dimakan ka dapek juo. Manangih si patuang ka inggok, baru ka inggok dialah urang. Amak dapek doa mado, awak jantan babini bujang. Iko tasabuik mak ubek batuak, iko tigo macam ubek gigi. Carito mak baabuak-abuak, oi awak jantan bantuak padusi. Terbalik kacomato abang, mungkin aka tabaliak pulo. Iduang inah sabana gadang, sagadang karopak mintuo ambo. Sonia. Kita dengarkan dulu ka lagu iko dan lanjut di lagu berikut. Kito angkek kandak salanjutnyo, kandak dinyo pambo bana, bakandak lagu ciek ka lagunyo, Kalego Puyuah Katelenongan. Bapantunnyo lah kami di siko, di siko hati mangko ka sanang. Lagu bakandak Kalego Puyuah, batigo bana kanduang manenangkannyo. Nyampang kok si Mega pandai basalingkuah, itu nan labiah gadang pahalonyo, yo. Ka lagunyo, Basalingkuah Katelenongan. Basaba, sasudah iko kandak darinyo, Pak Kua bana, si patuang ka inggok mairiangnyo pulo. Op, ampia kali lapan. Iyo, darinyo ampek kali lapan bana. Dek masuak aia talingo kami, Et, tolong ulang pantun nan sabanta ko, ndak tadonga bona dek Datuak Patiah doh, Et, yo. Lagu bakandak ka basalingkuah, batigo bana kanduang manenangkannyo. Nyampang kok lai Mega pandai basalingkuah, itu nan labiah gadang pahalonyo, yo. Nan bartibo, salamaik datang jo nan di lua. Mohon maaf, kalau ndak tasabuikkan namo, indak taimbaukan gala, ambiak pena nan jo karateh, tulih lagu sarato jo namo, buliah ndak jaleh kami manyapo malam kini. Ka lagunyo, Kalego Puyuah Katelenongan. Piyuah, Son. Ha. Asik. Hilangkan hati nan rusuah, bao bagurau samalam ko, lah jaleh puyuah. lai mamakan kaki. Ai, bialah kami badendang, bagurau awak malam ko. Kok tadu jo puyuah dalam, sakali cocok lah sudah sajo. Hai! Apak-apak lah bakandak kini, amak-amak baa kabanyo. Baniaik capek lah kini, harago biduak tak bananto doh. Ampek kali lapan dek lai datang, angku lubuak ka ma pangananyo. Bia dek di tangan urang, sakali-kali awak mambao. Ampek kali lapan lah jo kawan-kawan, pondok salero lai pulo, ka maburokok ka di campaan, tampeknyo bana mak nan tak ado. Hop, salebar. Iyo, dari jo salebar bana, batanyo kabake Mega sakali jo lagu Batamu Darata Sirok, tapi batanyo kabake Mega saketek. Mega, dek kito sarik batamu dek alang basuo, batanyolah apak kabake adiak, nan cucu salebar lah kalas bara kini ko diak, baitu bana pasan salebar nangko aja. Oi, nan gadang lah sampai, nan ketek ka masuak TK. Di sikonyo ka maupek, dek indak ado di silau papa. Lah ka jaleh dek seleber, Mak Datuak Lubuak iyo pulo. Di siko denai ka teler, antah pabilo ka basuo. Ampek kali lapan jan tagak, eloklah duduak ka siko. Di siko ati ka rusak, maupek juo badan nangko. Yo, saketek pasan kabakenyo Maratuak Patiah. Sumando ambo ampek kali lapan, dek bangku kito ndak ado nan kosong, ado lapiak nan tampek duduak baselo, yo. Duduak, Maratuak. Lanjut. Dek ambo lai nan marusuah, nan bacameh malam kini ko, tipak ka badan dirinyo Maratuak Lubuak, lah rintang di HP sajo baliau malam kini. Saketek pasan anak kabake apak, sungguah pun ndak ado nan kanduang di siko, Pak. Tolong bujuak sajo di nan ado ko dulu, Pak. Baitu bana pasan anak, yo. Dek Maratuak Lubuak tolong jo bicaro, yo. Up. Kato bajawek gayuang basambuik bana. Lai nyo nak babujuak jo nan ado jo nak, tapi dek anak kan dek baru tibo baru. Tapi sungguah pun baitu, dek baru tibo anak, apak lah rintang di HP sajo. Dima nyo badendang kini, Pak, yo. Tolong jaleh bana dek, Pak. Dek lah rintang jo HP sajo apak malam kini ko, yo. Lanjut, agak panjang jo. Alah dapek jandonyo asbak, kasinan rokok ka den tuntuangan. Urang babantah we awak indak, lah nampak sajo mak laman-laman. Bakandak ka lego puyuah, lai bagurau lah samalam ko. Bia kain saparo lusuah, larakinyo lah manggilo juo. Hai, hai, hai. Mak Datuak rintang jo HP, gak ragu lah mancaliaknyo. Bia abih, bialah tandeh, hatinyo kanai ka baa juo. Kalau tabayang jo urang gaduik, caliak denai lupokan inyo. Alah senjang denai manyabuik, kalau bak nangko agak agiahnyo. Kok tabayang jo urang gaduik, caliak inyak bayangan inyo. Mintuo den marunguik-runguik, minantu rancak dak bakarajo. Kami nak badendang bagurau di ansua juo. Ibo awak jo nan bujang pitiah pitaragak tibo. Alah tagak cando mamuncak, lai lah bagurau lah ka malam ko. Odeh awak tanamuan indak, dek kawan jari lah dicotoknyo. Iyo, dari jo Bang Boy bana malam kini, saketek pasan ka bakeh Mega. Mega, dek lah lamo indak balagu puyuah, baalah ambo mangatokannyo Mega. Naiak Mega di lagu niko, bapaham Mega tantang itu. Pasan Bang Boy bana malam kini, duduak siriah jo Maruto Nubuak juo. Lanjut. Dek alah lamo indak balego lah, lupo tu caronyo. Ganjia bulu Mega nan iko, eleh piuang ke nan tuo. Hai! Kok dulu iyo nan tuo, kini nan bujang ka dicari. Tabatiak tabarito lah labiah gaek pado nan sari. Taseniang galak ande amak muncak, oi Abang Boy indak bagigi. Kalau nan iko kain duo anak, masaknyo kicuak patang jo pagi. Dek Da Boy kan lai datang, Saleber kan lai pulo. Elok sampaikan kasiah sayang pado dulu urang sakapalo. Da muncak ayang nan tabayang, kalau ditakok samalam ko, alah lapeh ka tangan urang, tapaso saba samantaro. Alamak, muncak lai datang, bagurau lah samalam ko. Odek ayang mato karanjang, mungkin Meri dan Tinan lamo. Yolah, lah panjang pulo lagunyo, kalego puyuah, saketek pulo bari bacacah, kok gadang bari bumpuak. Kito bari kandak dari Pak Haji Yun, dari Asia Group, si pangka tuan rumah kito. Dek kebetulan lai jo sauak bana malam kini, ka lagu Panaragan Ison, Jasmine, lagu kito danongkan. Ah, Jasmine ya, Bu, ya. Aduh, kepala net botak. Heeh. Ora, ora iso aku ngomong Jawa e. Hah? Hah? Andi tu waruak deh. Ah, iki baju ini dak bojone. Iki bojone. Ah, ini bojo sangene. Ai, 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 mota je lai baru ada ambil kami ya, Pak. Ah, ah. Ora iso akang ni madok-madok, angok adek e parapaul jengko. Apo dek viral lagu iko, khasnyo Ison kan, Sonia. Pakai jilbab. Ah, tolong lakian, Son. Supayo dak labiah kamek nampak. Kalau baru ambiak karambia, Mak Buo, pakai tali. Pakai tali. Sudah tali, bapiua. Iyo. Baru badambin karambia, apa paham je lah, Buo, dah. Iya, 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 Dan. Ah, pakai, pakai. Aduh. Ndak ada jilbabnya, doh. Ibu, ibu, tolong jilbab sabanta. Hai. Nan malaki saresot tibo jilbab, indak bajilbab sajo lah malam ko. Ai lah malam ko tu ndak bapanserap, kok malatuih lalok di jalan sajo. Oi, bakandak, bakandak ka lagu Jasmine, Jawa Sunda yang mak punyo karajo. Tiada nan inyo minta lain, hanya dirimu di hati ambo. Kalau ikonyo ka contoh laki, pado mandapek bia den kailangan. Oi, den pandai mak aku balo jawi, baitu bana deh die. Sia mangecek pandai ku balo jawi, jaleh siang karajo mairik baruak. Ako lansuang bana jo nan kini, bialah gaek asa induak-induak, oi. Urang karjo ka urang mangan, apo coneh untuak duit juo. Mancaliak bungo dek inang manjek kain, otak kana bungo jilatang amboi. Caliak dek uda nan batopi putiah, sabana kaliang pulo kuliknyo. Kandak bulu dah ujang bamurai nyinyia, kini bapipik mak binguang pulo. Kandak bulu ayam mak bamurai nyinyia, kini bapipik dek mak urang kajo. Kaduo buah di adiak kotak suria, nan matakok dek adiak nan ma nan kosong. Pabia jando lamo nak nyo tingga, kok kaitkan dek amak kasiah tadorong, basuakan lah rokok den, iduang den mintak asok, bini den dibaokan, nak nolok den di pondok ai. Pondok rundo, pondok tambakau, baitu lah pantun ambo. Marando lalok di surau, kok babini sanang atinyo. Itu bini tukang kaluang, iko bini lah tukang oyak, nan minyak bini ambo. Ati yok tamanuang diambiak urang, kulenan awak gigi api dalam tangga. Itu nak babini, kualah jando, langsuang jo nan kini. Ka, a, u, awak baduo, ye. Samantaro kito manunggu jilbab Ison, kito selingi lah ciek dulu.